নমস্কাৰ Assam Judicial Service Grade 3 Preliminary Preparation এটো আজি 15th ভিডিও আমি পঢ়ি আছিলো CPC প্ৰথমতে আমি শেষ কৰিলো CPC অৰ্ডাৰছ খিনি তাৰ পিছতে আমি শেষ কৰিলো সেকশনছ খিনি কালি সেকশনছ খিনি শেষ হৈছে আৰু আজিৰ পৰা চলিব ৰুলছ আমি অৰ্ডাৰছ খিনিটো পঢ়ি ললো কিন্তু তাৰ ভিতৰ ৰুলছ খিনি আমি পঢ়া নাছিলো আৰু মোৰ এই ৰুলৰ এই যিখিনি ভিডিও চলিব এইখিনি ভিডিও আপোনালোকৰ বাবে এটা টাৰ্নিং পইণ্ট হ'ব কিয় টাৰ্নিং পইণ্ট হ'ব কাৰণ মই ইচ এণ্ড এভৰি ৰুল আপোনালোকক নুবুজাও বাট কোনখিনি ৰুলছ আপোনালোকে ডিপলি চাব কোনখিনি ৰুলছ স্কিপেবল হ'ব আৰু কোনটো ৰুলৰ পৰা কি কোৱেশ্চন আহিব তেনেকুৱা মই ইচ এণ্ড এভৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ৰুলছ মই আপোনালোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিম আই হোপ যে আপোনালোকে যদি মোৰ ভিডিঅ'টো চাই আছে আৰু মোৰ পৰা অলপমান হলেও হেল্প পাইছে তেতিয়াহলে মোৰ ভিডিওস খিনি নিজৰ ফ্ৰেণ্ডছ আৰু কলিগছৰ মাজত শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু আজিৰ পৰা যেতিয়া মই ৰুলছ পঢ়াম তেতিয়াহলে আপোনালোকে নোটবুক এখন ল'ব আৰু মই পঢ়োৱা ৰুলছ খিনি আপোনালোকে এবাৰ লিখি যাব কাৰণ যিখিনি মই কোৱেশ্চনছ ডিসকাস কৰিম বা যেনেকুৱা ধৰণৰ টপিকছ মই ডিসকাস কৰিম সেইখিনি বস্তু আকৌ এবাৰ বিচাৰিবলৈ হয়তো আপোনালোকৰ অসুবিধা হ'ব পাৰে সেয়েহে মই সাজেষ্ট কৰোঁ যে নোটবুক এখন লৈ পেলাই আপোনালোকে নোট কৰক আহক এতিয়া আমি ভিডিওটো ষ্টাৰ্ট কৰোঁ গটিকে প্ৰথম আমাৰ অৰ্ডাৰ আছে অৰ্ডাৰ 1 আৰু অৰ্ডাৰ 1ত আপোনালোকেটো গুটেখিনি নিজাববিয়াকে পঢ়িবই তথাপিতো ৰুল নম্বৰ 8 9 আৰু 10 এই তিনটাৰ আপোনালোকে ভালকে চাব লাগিব এতিয়া আহক প্ৰথমটো হৈছে যে ৰুল নম্বৰ 8 ৰুল 8ত নো কি আছে ইয়াত আছে ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ক্যাপাসিটি তাৰ মানে কোৱেশ্চনটো আপোনালোকৰ এনেকে আহিব পাৰে এ সুট ইন লিখি যাওক আ সুট ইন representative capacity can be filed under section under rule in virtue of order 1 rule 8 so sentence likhute enake likho a suit in representative capacity can be filed by virtue of boli di equal di log বা আন্ডারলাইন কৰি পেলাই লিখক অৰ্ডাৰ 1 ৰুল 8 তো হেতু বস্তু খুদিলে অৰ্ডাৰ 1 ৰুল 8 এটাই শব্দ মনত ৰাখিব ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ক্যাপাসিটি নেক্সট আহি গল ৰুল 9 এই যেটো ৰুল হয় ৰুল নম্বৰ 9 আমি তাক ব্যাড বুলি কওঁ বেয়া বুলি কওঁ তো শব্দটা আছে ব্যাড শব্দটো মনত ৰাখিব আৰু কোৱেশ্চনটো এনেকৈ আহিব পাৰে আ সুট ইজ ব্যাড ফৰ নন জইন্ডাৰ of a necessary party is provided under under order 1 rule 9 হল লিখা এতিয়া নেক্সট হৈছে rule 10 আৰু এই ৰুলটোত কৈছে যে এজন মানুহ আমি ডিফেন্ডেন্ট বা প্লেইন্টিফ বুলি লব পাৰো হেতুৱে কৈছে ইয়াত সো লিখক আপোনালোকে rule 10ত a person can be made a party in the suit either as a plaintiff or defendant under under order 1 rule 10 আৰু এই একেটা ৰুলতে আৰু এটা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে হেতু নোট কৰক name of a party in a suit name of a party in a suit can be struck off আমি নাম এটা অতৰাই দিব পাৰো under order 1 rule 10 তো এটো এটা একেটা ৰুলতে দুটা কোৱেশ্চনছ আমি বনালো ৰাইট এতিয়া আগবাঢ়ো অৰ্ডাৰ 2 লৈ অৰ্ডাৰ 2ত ৰুল 2 আৰু ৰুল 3 এই দুটা ৰুল ইম্পৰ্টেন্ট মই যিখিনি কৈ গৈছো অকল যে সেইখিনি পঢ়িলে হ'ব হেতু নহয় মই যিখিনি কৈ গৈছো সেইখিনি আপোনালোকে নোট কৰক সেইখিনি পৰীক্ষাৰ একদম আগদিনাখন পঢ়িব আৰু বাকি যিখিনি ৰুলছ থাকে সেইখিনি আপোনালোকে এবাৰ ইনডেক্সলি ভালকে চাই যাব এতিয়া ৰুল অৰ্ডাৰ 2 লৈ আহিলো অৰ্ডাৰ 2ত কি কলো মই ৰুল 2 আৰু 3 টো ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো 2ত নো কি কোৱেশ্চন আহিব পাৰে সো নোট কৰক আপোনালোকে যে অৰ্ডাৰ 2 ৰুল 2 কিহত এপ্লাই নহয় লিখক অৰ্ডাৰ 2 rule 2 does not apply in কিহত apply নহয় act of writ petition আৰু 2 নম্বৰটো হৈছে application for
execution. এই দুটা বস্তুত এটো rule apply নহয় গতিকে এই দুটা অপশন দি পেলাই আপোনালোকক দুইটাই হয় নেকি খুদিব বা বেলেগ এটা অপশন থাকিব সো এই দুটা জায়গাতে এটো rule apply নহয় মনত ৰাখিব এতিয়া নেক্সট লিখক rule 3 নোট কৰক if a plaintiff fails to sue for the whole of the claim which he is entitled to make in respect of a cause of action in the first suit then he is precluded from suing in the suit in respect of portion so omitted by virtue of order 2 rule কি হয় 3 গতিকে এই order 2 rule 3 টো আনলাইন কৰক এতিয়া যেটো মই সেন্টেন্স কলো ইমান দীঘল কেনেকে মনত ৰাখিম ইমান খুপা রুল আছে হয়নে সো কি কৰিব জানে সেন্টেন্স টো প্ৰথমতে আপুনি এটা ওয়ার্ড পাইছে হোল টো আন্ডারলাইন কৰক লাস্ট অফ এটা ওয়ার্ড পাইছে পোরশন টো আন্ডারলাইন কৰক সো হোল আৰু পোরশন হলনে এটো বস্তু কোড আছে এটো বস্তু আছে অর্ডার 2 রুল 2 গতিকে এনেকে মনত ৰাখক তো এতিয়া আহিছো আকৌ নেক্সট অৰ্ডাৰলে এটো অৰ্ডাৰ শেষ নেক্সট অৰ্ডাৰলে আহিছো লিখক অৰ্ডাৰ নম্বৰ 3 সো এই অৰ্ডাৰটোত ৰুল নম্বৰ 1 আৰু 2 এই দুটাই ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু এই দুইটাকে মিক্স কৰিহে কোৱেশ্চন খুদিব পাৰে 1ত কি আছে 2ত কি আছে তেনেকে যেন সিম্পলিকে নুখুদিব খুদিলে এই দুটাকে মিক্স কৰি খুদিব পাৰে গতিকে মিক্স কৰিবলে হলে এটা বস্তুটো কমন লাগিব সেই বস্তুটোৱে হৈছে এক্ট এই দুইটা ৰুলতে আপোনালোকে দেখিব এটা শব্দ আছে এক্ট গতিকে ইয়াক লৈ কোৱেশ্চন কেনেকে খুধে আৰু আপোনালোকে লিখি লওক ষ্টাৰ মাৰ্ক দি পেলাই এস্টেৰিক্স দি পেলাই লিখক the word act in order 3 rule 1 and 2 of the CPC defines বা indicates বুলি লিখি এতিয়া আন্ডাৰলাইন কৰক is confined only in respect of acts done by the power of attorney holder in exercise of power granted by the instrument and would not include deposing in place and instead of the principal so deposing in place and instead of the principal এটো হৈছে 1 and 2 মিক্স কৰি পেলে কোৱেশ্চন খুদিব পাৰে এতিয়া নেক্সট আহি গল অৰ্ডাৰ 4 লিখক আৰু এই অৰ্ডাৰ 4ত ৰুল 1 2 এ যথেষ্ট 1 2 এ ইম্পৰ্টেন্ট তাত মই দুটা আপোনালোকক পইণ্ট কম তো প্ৰথম পইণ্টটোত আমি ৰুলৰো এটা আকৌ ভিতৰত সাবক্লজ থাকে নহয় আমি হেতুলে যাম গতিকে লিখক under order 4 rule 1 and sub rule 1 ruler ভিতৰটো আকৌ কলো নহয় এটা সাব ক্লজ হিচাপে থাকে এটো সাব রুল বুলি কওঁ সো under order 4 rule 1 sub rule 1 a suit is instituted when কেতিয়া যেতিয়া ডুপ্লিকেট হয় রাইট সো when or পিছত লিখক আন্ডারলাইন কৰি a plaint in duplicate is presented in the court etu underline kori likhok a plaint in duplicate is presented to the court jetia court on hekhon plaint khon jikhon duplicate hisabe present korise so hol etia next order ahi gol order 5 aru a order 5 ot rule 1 aru 9 এই দুইটা ইম্পৰ্টেন্ট ইয়াটো একে হে সাব রুল যাব লাগিব গটিকে অৰ্ডাৰ 5 ৰ ৰুল 1 ত লিখক
rule order 5 likhok rule 1 or sub rule 1 or kotha kom etia so likhok a defendant under order 5 rule 1 and sub rule 1 of CPC is required to appear or answer the claim and to file the written statement within ki hobo underline korok so within 30 days from the date of service of summon 30 dinor bhitorot okay so next ahi gol rule 9 aru a rule 9 ot moi apunalokok 4 ta man points kom ইয়াতো আকৌ আমি সাব রুল যাব লাগিব হেহে মই আপোনালোকক মেইন বস্তুখিনি অকনমান এনেকে চাই দিছো ইমানে রুল আছে আৰু তাৰ ভিতৰ আকৌ সাব রুল খুপা আছে সো প্রবলেম হৈ যায় রাইট চাবলে এতিয়া মই পুৰা পিছত আপোনালোকে আই এম শিওর এদিন নহয় দিন আপোনালোকে কবই যে ও ম্যাম সিপিসি বহুত ইজি হৈ গল ওকে সো রুল 9 ত আহো রুল 9 ৰ প্ৰথম পইণ্টটো লিখক summons to the defendant under order 5 rule 9 sub rule 1 of the CPC can be delivered for the purpose of serving the same on the defendant to a courier service as approved by the court as approved by the court এটো বস্তু আন্ডারলাইন কৰক কাৰণ ইয়াত এই বাকিখিনি লিখি পেলাই আপোনালোকক অপচন দিব approved by the defendant approved by the plaintiff বা approved by the court বা গুটেখিনি all the above options right so এটো হ'ব as approved by the court এতিয়া এটো রুলতে আকৌ লিখক নেক্সট পইণ্টটো the expenses for the service of summon to the defendant has to be borne BORNE they under order 9 sub rule 3 অথনি sub rule 1 asile etu sub rule 3 by kune expense dibo by the plaintiff so plaintiff to underline koro yar ahibo by the court buli by the plaintiff by the defendant ba adha partly by the plaintiff partly by the defendant teneko ahibo pare so yat hobo by the plaintiff etia same rule ote next point to likhok same de sub rule eketai 3 te under order 5 rule 9 sub rule 3 of the CPC provides for service of summon to the defendant tar pisote underline kori likhok either speed post or courier service or registered post ta mane etu je akol post e hobo lagibo hetu nohoy courier ro koribo pari so e tinta option e correct hobo etia last rule 9 or last point to likhok under order 5 rule 9A of the CPC summons for serving on the defendant can be delivered to kak underline kori likhok the plaintiff tar mane summon khon defendant ok je dibo he bostu kar hotuai diabo deliver kak koribo plaintiff ok tar pisole summon khon defendant ole pothiwa hobo hol eta next etu order khatam eta next order ahi gol order number 6 order number 6 to kintu important আপোনালোকে গুটে খিনিয়ে তো পঢ়িব লাগিবই আৰু যিখিনি most important হেখিনি মই কম আৰু তাত rule 1 5 15 16 17 18 এই পাঁচটা rule একদম important আৰু তাৰে rule 17 ৰ পৰা বেছি questions খুধা যেন পাও গদিকে rule 17 to একদম পুৰা thoroughly reading কৰিব লাগিব so ahok rule 1 ত নু কি আছে গদিকে order 6 বুলি কোৱা লগে লগে আহি গল pleadings আৰু order 6 or rule 1 ত pleadings to define কৰিছে question আহিব পাৰে pleadings can be defined under order 6 rule 1 হেতৱে rule 1 ত next আহি গল rule 5 আৰু এই rule 5 ত কি কৰা হৈছে furnishing of কি further particulars so question to simple ahibo furnishing of further particulars is dealing with order
or has been dealing with order key order 6 rule 5. So likhok furnishing of further particulars has been provided under rule 6 order 5 hol etia next ahi gol order rule 15 aru yate likhok under order 6 rule 15 of the CPC pleading must be verified by underline korok all the parties if there are more than one or any one of the parties. ইয়াৰ অপচনত থাকিব আপোনালোকৰ all the parties, any one of the parties বা এই দুইটাই থাকিব যেটো মই কলো সো আন্ডাৰলাইন যিখিনি কৰিছে হেখিনি বস্তু ভালকে বুজি পেলাই যাব এতিয়া নেক্সট আহি গল rule 16. So note korok under order 6 rule 16 of the CPC the pleadings can be ordered to be struck out tar pisote underline korok if are ya tinta point ase de underline je koribo tinta point hisabe apnaka likhok tar sote underline korok to prothom point to hol if are unnecessary scandalous vexatious aru frivolous এই চাৰিটা হল এটা নেক্সট তিনটা পইণ্ট আছে বুলি কৈছিল নহয় নেক্সট পইণ্টটো হৈছে if tend to prejudice embarrass or delay the fair trial আৰু 3 নম্বৰ পইণ্টটো হৈছে if is an abuse of the process of the court এই তিনটাই অপশন কাৰেক্ট হ'ব আৰু এই তিনটা এনেকেটো লং কোৱেশ্চন বনে একচুয়ালি ইমান লং কোৱেশ্চন নাহিব পাৰে সিপিসিত কিমান নৰ টাইপিং কৰিব ৰাইন তথাপিটো পঢ়ি যাব নেক্সট আহি গল rule 17 rule 17 ত কেটামান পইণ্টস আহে ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টস কেটামান আহে সো পইণ্ট নম্বৰ 1 লিখক under order 6 rule 17 at any stage of the proceedings the court can allow to alter or amend pleadings to tarpisot underline korok either party mane kun plaintiff ba defendant kinu either party okay not both ba okol plaintiff okol defendant kintu nohoy either party then hetu rulate ako point number 2 simply khudi dibo pleadings can be altered by amended ki hot hoy so etu rule etu order right then next point to likhok the provisions of order 6 rule 17 the provisions of amended likhok the provisions of amended order 6 rule 17 do not apply tarpisate underline korok to the pleadings which were filed before the commencement of the amendment act of 1999 and 2000 হল হেকাৰণে হে কোৱেশ্চনটোত amended শব্দটো যে মই লগাই দিছো এটোৱে তাৰপিছতে ইয়া নেক্সট পইণ্টটো লিখক amendment allowed under order 6 rule 17 of the CPC must be carried on in case no time is fixed for carrying on the amendment within kiman days 7 days 10 days 14 days 15 days kiman days underline kori likhok 14 days okay so etu hogol order 6 eta next ahi gol order 6 jene ko moi koisilu important order 7 u tenege bahut important tar pora a lot of questions ami banabo paru so ahok order 7 ot ki ase sao আপোনালোকে সিধাই গুছি যাওক rule 11 আৰু 14 এই দুটা rule important কিন্তু rule যেটো 11 আছে আৰু হেইটোৰ পৰা বহুত কোৱেশ্চনস আমি বনাব পাৰো বহুত পইণ্টস ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টস আমি বনাব পাৰো সো প্ৰথমতে আমি চাও rule 11 ৰ প্ৰথম পইণ্টটো লিখক একদম সিম্পলি a plaint can be rejected plaint to reject quote হয় order 7 rule 11 right a plaint can be rejected under order 7 rule 17 etu hol prothom point second point to likhok order 7 rule 11 etu hol prothom point eta second point to likhok the power under order 7 rule 11 of the CPC can be exercised
কেতিয়া এক্সাৰসাইজ কৰিব পাৰি এটো যেতিয়া তেতিয়া ৰাইট আপুনি ৰেজিষ্ট্ৰেচনৰ আগতো পাৰিব বা সামান দিয়াৰ পিছতো পাৰিব বা কনক্লুজনৰ আগতো পাৰিব সো ইয়াত তিনিটাই পইণ্ট আপোনালোকে ইনক্লুড কৰক মানে ইয়াত আহিব যে সামান দিয়াৰ পিছতহে পাৰি নেকি বা আগতহে পাৰি নেকি তেনেকৈ আহিব পাৰে সো তিনিটাই পইণ্ট আপোনালোকে ইনক্লুড কৰক প্ৰথমটো কি ক'লো মই ৰেজিষ্টাৰিং ৰাইট সো লিখক বিফৰ ৰেজিষ্টাৰিং দ্য প্লেইণ্ট আফটাৰ ইছুইং অফ সামান টু দ্য ডিফেণ্ডেণ্ট আৰু 3 নম্বৰটো at any stage before the conclusion of the trial তিনটাই হল এতিয়া নেক্সট পইণ্টটো লিখক rule 11 তাছতে আন্ডাৰলাইন কৰি লিখক whole of the plaint can be rejected ইয়াত অপশন থাকিব part of the plaint can be rejected বা whole or part any হয়নে এটো হৈছে whole next point to লিখক on rejection of a suit it is rejected কথা কলো no so on rejection of a suit under order 7 rule 11 of the CPC a fresh suit on the same cause of action under order 7 rule 13 of CPC তাৰপিছতে আন্ডাৰলাইন দি লিখক is not barred is not BARRED barred right is not barred at all হল then next point likhok the court can reject a plaint under order 7 rule 11e rule 11 bracket e okay likhile the court can reject the plaint under order 7 rule 11e of the CPC if it is not filed in তাৰপিছতে আন্ডাৰলাইন দিও ডুপ্লিকেট অথনি এটো কৈছো এবাৰ কিন্তু এনেকেও যে আহিব পাৰে হেতু মই কোৱা নাছিলো সো এটো শব্দটো আহিব পাৰে অৰিজিনাল ডুপ্লিকেট ট্ৰিপ্লিকেট বা জেৰক্স মানে সো ইট ইজ ডুপ্লিকেট নেক্সট পইণ্টটো লিখক আন্ডাৰ হুইচ এটো একচুয়ালি নিলিখিলেও হৈ যায় শুনিয়ে লগ এটো কাৰণ এটো সবে জানে আৰু এতিয়া ইমান দেৰি পা মই ৰিজেকশন কৈয়ে আছো যেতিয়া এটো ইজিয়ে হ'ব তথাপিতো শুনি লওক under which provision of CPC the court has jurisdiction to reject the plaint which does not disclose cause of action or where there is separation of a material fact hedu ki order ki rule ahibo pare so order 7 rule ki hobo 11 okay তো এয়া আসলে রুল 11 এটি আহি গল রুল 14 মই কৈছিলো নহয় দুটা রুল ইম্পর্টেন্ট 11 আৰু 14 এটি আহি গল 14 so 14 ত লিখক if a document which ought to be produced in the court along with the pleadings is not produced under order 7 rule 14(3) sub rule 3 CPC at the hearing of the suit then underline kori pela likhok the same shall not be received in evidence on behalf of the plaintiff the same shall not be received in evidence on behalf of the plaintiff itia next order to loi agbahu aru next order to ase order 8 aru order 8 ot rule 1 6 9 aru 10 এইগিটা অর্ডার বিশেষকৈ আপোনালোকে চাব লাগিব এটা রুল 1 ত কি আছে পয়েন্ট কৰি লিখক অর্ডার 8 রুল 1 mandates মানে কম্পালসরি কৰিছে that the defendant shall file the written statement of his defense within তাৰপিছতে আন্ডাৰলাইন কৰক 30 days from the date of service of summon 30 দিন okay so ekata rulate next point to likhok the provisions of order 8 rule 1 of the CPC are ki hoy underline kori likhok directory being procedural etia same rulate next point to likhok the time schedule contained in order 8 rule 1 of CPC is to be underline kori pela likhok followed as a rule and departure to be an exception followed as a rule aru departure hole ki hobo hetu exception boli dhora hobo okay so departure to not as a rule to yate eta last point to likhok a prayer for extension of time beyond the period of 90 days prescribed under order 8 rule 1
for filing the written statement is to be কি হ'ব underline কৰি লিখক granted only for exceptional circumstances granted only for exceptional circumstances occasioned by reasons beyond the control of the defendant okay next rule to hoise rule 6 aru ei rule 6 on moi apunalok tinita point kom etu to sobe jane rule 6 ot ki ase set of right so prothom point to hoise je a right to set off has been granted under order aru rule etu ta hudibo pare right so order 8 rule 6 eta next point to likhok under order 8 rule 6 set off may be permitted if tar pisote underline di likhok set off claimed by the defendant is ascertained sum of money set off claimed by the defendant is ascertained sum of money okay etia next and the last point of rule 6 heru 6 ek loi pelai kom moi likhok aru hetoi hoise je counter claim okay so a right to counter claim has been provided under rule 6a of order ki 8 hol etia ahi gol next rule to 6 hoy gol next moi ki koisilo 9 aru 10 okay so rule 9 ot likhok 9 ot etai point hobo pare aru 10 ot দুই তিনটা পয়েন্ট কিন্তু ওলাবো সো রুল 9 ত লিখক subsequent to the filing of written statement under order 8 rule 9 of the CPC the defendant তাৰপিছতে underline দি পেলাই লিখক cannot file any pleading by way of defense of set off or counter claim at all এই দুইটা ইউজ কৰি পেলাই নোৱাৰে কৰিব সো underline কৰি লিখিলে এতিয়া নেক্সট আহি গল rule 10 আৰু এই rule 10 তে কি ডিল কৰিছে default in filing of written statement so প্ৰথম পইণ্টে হ'ব default in filing of written statement is dealing has been provided under order আৰু rule so order 8 rule 10 right next point লিখক on failure to file the written statement under rule 8 under order 8 rule 10 of CPC the court ki koribo tar tinta way ase so ei tinta way likhok prothom tu hoise may pronounce the judgment at once judgment di dibo pare ba may pronounce for striking may pronounce no hobo may order right strike koribo to order koribo lagbo so may order for striking of the defense OFF okay of the defense striking of the defense aru may pass any other order e tinta court koribo pare next point to likhok on default in filing of written statement under order 8 rule 10 of the CPC pronouncement of judgment is discretionary underline korok discretionary okay tat ahibo mandatory discretionary directory enokwa dhoroner options thakibo pare so ekhinde শেষ হৈছে আমাৰ order 8 এতিয়া আগবঢ়ো order 9 আজি মই order 10 লকে পঢ়াম 10টা কে order যাও কাৰণ rule বুলি ক'লে বহুত বেছি ফাস্ট হৈ যায় ৰাইট so আহো এতিয়া order 9 লৈ আৰু এই order 9 ত important rules কেটা হৈছে from prelims point of view important rules কেটা হৈছে rule 2 3 লিখিলক rule 2 3 4 5 নালাগে 6 7 8 9 আৰু 13 একেটা rules মই আপোনালোকক কম এতিয়া rule 2 প্ৰথম হৈছে rule 2 so rule 2 ওপৰত কি ধৰণৰ কোৱেশ্চনছ আহিব পাৰে বা সেই সেন্টেন্সটো আপোনালোকে লিখি থওক so প্ৰথম rule 2 খুদিব যে সেই rule 2 কি আছে right গতিকে বেয়াৰেক সালে সেই rule 2 কি আছে আমি পাম তথাপিতো লিখি থওক where on the date fixed for hearing of a suit neither of the party appears কোনো এটা party appear নহয় the dismissal of the suit shall be under order 9 rule 2 okay আৰু তাতে আৰু এটা পইণ্ট আপোনালোকে লিখক rule 2 তে under order 9 rule 2 a suit can be dismissed
under order 9 rule 2 a suit can be dismissed tar pisote likhok when the plaintiff fails to pay the court fee or postal charge for the service of summon to the defendant. Eya hoi gol rule 2. Etia ahi jam rule 3 le. So rule 3 likhok order 9 rule 3 applies. Order 9 rule 3 applies. Tar pisote underline kori pela likhok when on the date fixed for hearing of a suit neither party appears. Okay, etu ma agoteo kolo sentence to ebar likhai thoisu. Eti ahi gol rule 4. So rule 4 ot likhok so prothom rule tut khudibo je he rule tut tu ki ase, right? Gotike bearek sale he rule tut ki ase ami pam tothapito likhi thok where on the date fixed for hearing of a suit neither of the party appears. Kuno eta party appear nohoy. The dismissal of the suit shall be under order 9 rule 2. Okay, aru tate aru eta point apnalake likhok rule 2 te under order 9 rule 2 a suit can be dismissed. Under order 9 rule 2 a suit can be dismissed tar pisote likhok when the plaintiff fails to pay the court fee or postal fee ba postal charge for the service of summon to the defendant. Eya hoi gol rule 2. Etia ahi jam rule 3 le. So rule 3 likhok order 9 rule 3 applies. Order 9 rule 3 applies. Tar pisote underline kori pela likhok when on the date fixed for hearing of a suit neither party appears. Okay, etu ma agoteo kolo sentence to ebar likhai thoisu. Etia ahi gol rule 4. So rule 4 ot likhok under order 9 rule 4 of CPC a suit can be restored if dismissed under rule 2 and 3. So yat proshno to mane question to keneke ahibo jane yat ahibo je under order 9 rule 4 of CPC a suit can be restored if dismissed buli koi apnalok option dibo under order 9 rule 2 under order 9 rule 3 under order 9 rule 4 ba tolot dibo je only option A and B. So hetu mane rule 2 aru 3 je dismiss hoy tetia he e kam kore. Okay, etia next rule 2 hoise rule 6. Rule 6 ot likhok under order 9 rule 6 of CPC defendant can be proceed ex parte. So defendant can be proceed ex parte e gute bostu to underline korok. Plaintiff can be ahibo, defendant can be ahibo, both boli ahibo. Okay, next ahi gol order rule 7. So rule 7 ot likhok an application under rule 7 an application under order 9 rule 7 of CPC can be made within 30 days. Okay, within 30 days of the order. Within 30 days of the order. Fine. Next ahi gol okay 9 oleke kolu no. So next ahi gol rule 8. Rule 8 ot likhok under order 9 rule 8 of CPC a suit can be dismissed if underline kori likhok on the date of hearing only the defendant appears and the plaintiff does not appear. Hol tate aru eta point kom. Next point to likhok after dismissal of suit under order 9 rule 8 a fresh suit on the same cause of action under order 9 rule 9. Okay, rule osoni 8 etia 9 rule 9 of CPC is barred. BARRED barred. Okay, next ahi gol rule 13. Rule 13 ot ki koise ex parte decree can be set aside, right? So an ex parte decree can be set aside under rule 13 of order 9. Hetui etia next ta he point tote he 13 ote aru eta point likhok an application under order 9 rule 8 of the CPC can be made within 30 days. A to 30 days. Okay,
এতিয়া এই যেটো অৰ্ডাৰ 9 আমি গুটেখিনি ৰুল পঢ়িলো যিখিনি ইম্পৰ্টেন্ট তাৰে দুটা আছে 4 আৰু 9 4 আৰু 9 এটা বস্তু কমন আছে আৰু সেই কমনটোক লৈ পেলাই মই আপোনালোকক এটা সেন্টেন্স কম আপোনালোকে নোট কৰক অৰ্ডাৰ ৰুল 4 and 9 বুলি লিখি ইকুৱেল দি পেলাই এটা সেন্টেন্স লিখকচোন an application for restoration of the suit under order 9 rule 4 or under order 9 rule 9 of the CPC must be made within 30 days এই দুইটাতে 30 days okay so এয়া হৈ গ'ল order 9 এতিয়া আহি যাও আজি ভিডিওটোৰ লাষ্ট order number 10 order number 10 ত বেসিক কোৱেশ্চনস তেনেকে নুলাই দুটা মান সেন্টেন্স মই কম প্ৰথমটো লিখক এটো যেটো সেন্টেন্স মই কম এটো ৰিলেশন থাকিব ADR ৰ লগত অল্টাৰনেটিভ ডিসপিউট ৰিজল্যুশন লগত গটিকে সেন্টেন্সটো লিখক কোৰ্ট ক্যান direct the parties to opt for any one of the alternative dispute resolution under বুলি কৈ আন্ডারলাইন এটা কৰক আৰু লিখক order 10 rule 1A okay next লিখক এটো অৰ্ডাৰতে হেতু হ'ব rule 12 for port question so হেতু লিখক consequent to failure of conciliation the presiding officer of the conciliation forum can refer the matter again to the court under order 10 rule 1C গটিকে এই অৰ্ডাৰটো rule 1A আৰু 1C এই দুটা বস্তু ইম্পৰ্টেন্ট আজিলৈ আহু ইম্পৰ্টেন্ট so আজি ইমানতে হামৰো কাইলে আমি আহি যাম রুল অর্ডার 11 ৰ পৰা 20 লৈকে যিখিনি রুলস ইম্পৰ্টেন্ট হেখিনি তেনেকৈ আমি জিমান পাৰো খুনকালে শেষ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু যদি মোৰ ভিডিও চাই আপোনালোকৰ অকনমান হেল্প হৈছে তেতিয়ালে প্লিজ মোৰ ভিডিও শেয়াৰ কৰিবলৈ একদম নাপাহৰিব নিজৰ কলিগছ আৰু ফ্ৰেণ্ডছৰ মাজত যাতে তেওঁলোককো আপোনালোকে সুবিধা কৰি দিব পাৰে নিজৰ প্ৰিপাৰেচনত পুশ আপ পাবলৈ আৰু লগতে মই এটো ক'ব বিচাৰো যে মই বহুত কমেন্টস বুলি নকওঁ মই বহুত মেসেজ মই পাইছো ফেসবুকত কাৰণ যেহেতু মোৰ ইচ এন্ড এভৰি ভিডিওৰ তলত মোৰ সোশ্যাল মিডিয়াৰ লিংকস দিয়া থাকে আৰু মই আগতেও কৈছো যে মই ফেসবুকত হে ৰিপ্লাইটো কৰো গতিকে মই বহুত তেনেকুৱা মেসেজ পাইছো এটা মেসেজ মই লিখিও থৈছো ইভেন সো সেই মেসেজটোত মোক এজনে তেওঁ কলকাতাৰ পৰা মোক কন্টাক্ট কৰিছে অসমৰ হয় তেওঁ AJS দিব কলকাতাৰ পৰা মোক কন্টাক্ট কৰিছে সো তেওঁ মোক কৈছিলে যে ম্যাডাম এই AJS ৰ কাৰণে অসমীয়া গতিকে মই অসমীয়াৰ যিখিনি টপিকস থাকে সেইখিনি মই তেওঁক অলৰেডি কৈছো যে আপুনি এখন অসমীয়াৰ কিতাপ কিনক গ্ৰামাৰ বুক আৰু এতিয়া মই এই চেনেলটোত অসমীয়ালৈ যাবলে আৰু বহুত লং ৱে আছে কাৰণ মই ভাবিছো প্ৰথমতে মই লখিনি শেষ কৰি তাৰ পিছত মই অসমীয়া আৰু ইংলিশলৈ যাম আৰু লগতে মোক আৰু কেইজন মানে মেসেজ কৰিছে নোটস বিচাৰি পেলাই সো মোৰ ওচৰত একচুয়ালি নোটস নাই মোৰ যিখিনি নলেজ আছে মই আপোনালোকক সেইখিনি নলেজে বিলাই দিছো মোৰ এনেকুৱা একো নোট নাই কিন্তু মোৰ ভিডিও চাই যদি আপোনালোকে নোটস বনাই আছে তেতিয়াহলে সেইখিনিয়ে নোটস সো তেনেকৈ নোটস বনাব পাৰিব আৰু লগতে বহুতে মোক এনেকুৱা ধৰণৰ মেসেজও কৰিছে যত মানে সুধিছে যে কারেন্ট এফেয়ার্স কৰ্পোৰেচন কি কৰিম গতিকে মই ভাবিছো যে কারেন্ট এফেয়ার্সৰ কাৰণে মই আপোনালোকক ভিডিও আগবঢ়াম অকনমান সময় ৰব ময়ো একচুয়ালি ওয়ার্কিং লেডি হয় সো ময়ো একদম মানে সময় মিলাব পৰা নাই মই মিলাই পেলাই হলেও মই স্টার্ট কৰিম কারেন্ট এফেয়ার্স খিনি সো মোৰ ভিডিও চালে আপোনালোকে কারেন্ট এফেয়ার্স খিনি লিখিব পাৰিব আৰু যদি আপোনালোকক এতিয়াই লাগে তেতিয়াহলে আই প্ৰিফাৰ যিকোনো ইউটিউব ভিডিওছলৈ যাব পাৰে নাইবা আপোনালোকে PDF মাৰিব গুগলত তাতো বহুত কিটা আহি যাব 1 ইয়াৰ PDF আহিব 1 ইয়াৰৰ আহিব 1 মান্থৰ আহিব তেনেকৈ আহিব গতিকে হেয়া ডাউনলোড কৰি আপোনালোকে অকনমান পঢ়িব পাৰে কিন্তু সবতকে বেস্ট হৈছে যে যদি আপোনালোকে ডেইলি নিউজ পেপাৰ পঢ়িছে তেতিয়াহলে হেতু আটাইতকৈ বেস্ট হয় আৰু হেতু যদি কন্টিনিউ কৰিব পাৰিছে তেতিয়াহলে তো বেস্ট অফ দ্য বেস্ট গতিকে আজিলৈ আহো কাইলে আকৌ নতুন এটা ভিডিওত লগ পাম আশা কৰো মোৰ ভিডিও আপোনালোকক হেল্প কৰিছে আৰু নিজৰ প্ৰিপাৰেচন তামাম শক্তিশালী কৰি ৰাখক একদম মানে এনেকুৱাকে পঢ়ক যাতে এবাৰ এটা পোষ্ট আপোনাৰ হাতত থাকিবই আৰু আজিলৈ আহো কাইলে আকৌ লগ পাম বাই